thlir tu te le ngai thla tu te chibai le ule kumin sangni somni pathum November ni seria Mizoram MLA Inthlan pui nei tur thlirlawkna kan chunjam le dona tun tuma hian bial ngai nom tur dang Serchhip Bial kan thlirlawk don ani ngen na han siam le masa ila kan channel hi min subscribe sak tur le video kan da te po min lo like saka min lo comment sak turin kan ngen acheu kumin sangni somni pathum Inthlan pui kan thlirlawk ma in Mizoram state ani nuwa Inthlan pui omtoa Serchhip Biala tlingte hantar lang masa ila kumsanga zukwa somriat paruk June ni som thuma inremna thutlungji ani a kumsanga zukwa somriat pasari February ni som nia Mizoram chu state din huna hlan kai ani rikota kan mudan chuan Mizoram state din huna hlan kai ani malok February ni som paruk sanga zukwa somriat pasaria Mizoram State Assembly General Election masaber nei ani kumsanga zukwa somriat pasari Inthlan puya hian Serchhip Biala hian Serchhip khopui baka khodang paruk thenjol hriangtlang buangpui neilo keitum le bungtlang khuate a oma Congress Party candidate Pulal Thanhola Thantlin ani hemikum Inthlana hian apumpuya MNF Party anchaka Chief Minister chu Pulal denga ani kum sangka zukwa somriat pakua a Inthlan pui a om le a Serchhip Biala hian Congress Party candidate Pulal Thanhola Thantlin le ani a Congress an sarkar boka wangin Chief Minister ani zuya kum sang zukwa somkwa pathum Inthlan puya po Pulal Thanhola bok Thantlin le ani a an sarkar zui le boka wangin Chief Minister ani le bok Mizoram State ani nuwa Assembly Inthlan pui phasa pathuma azonin Pulal Thanhola Thantlin ani a kumsanga zukwa somkwa pariat Inthlan puya ero chuan adana dangta a puhola hi MNF candidate puke thangzola chuan ani a MNF an sarkar zui bok Serchhip Bial hi MNF in an changrei lawa kumsang ni pathum Inthlan puya chuan Pulal Thanhola aron kirle ngala Thantlin ani kumsang ni pariat MLA General Election a chuan Assembly Constituency Siamrem ani a Serchhip Biala omthin khopasari zinga pathum chu Bial danga betir ni in Serchhip thenjol buangpui le neilo khuat chau an omto ani kumsang ni pariat Inthlana hian candidate ni pali zinga Pulal Thanhola Thantlin le ani a ZNP le MPC candidate in Trom Pusila Ramzawa chu panina ani a Congress an sarkara wangin puhola hian Chief Minister Lalthut thleng alu azui le ta ani kumsang ni som pathum Inthlan puya po candidate mi pali zinga Pulal Thanhola bok Thantlin le ani a panina chu MNF candidate Pusila Ramzawa ani puhola hi Chief Minister ani zui le bok kumsang ni som pariat Inthlan puya chuan candidate mi pasari lai an oma chungzinga chuan ZPM candidate Pulal Duhoma Thantlin ani a Pulal Thanhola panina ni in pathumna chu MNF candidate Pusila Ramzawa ani Serchhip Bial tu MLA ni lai Pulal Duhoma chu kumsang ni somni toplam khan MLA atanga pai ani awangin April sangni somni pakhat khan Serchhip Biala hian by election nei ani a candidate mi paruk om in MLA atanga pai tak Pulal Duhoma chu ne taka Thantlin le ani a panina chu rorel lai MNF candidate pu vanal zama ani Pulal Duhoman pu vanal zama ane na hi vote sangni zakwa somnga lai atlinga Inthlan puya achakna ain asang fe jok ani heti lai hian Serchhip Biala hian Mizoram State ani nuwa MLA General Election voiriat a omtoa Pulal Thanhola voiruk atlinga MNF le ZPM te voi khat ve an tling toa kumsang ni somni pakata by election chiar telin MLA Inthlan voi kwa a omtoa Congress Party voiruk ZPM Party voi ni le MNF voi khat an tling to ani soito angin Serchhip Biala hian Serchhip khopui thenjol buangpui le neilo khuate a oma kumina Inthlan pui omtura hian candidate paruk an oma chungte chu BJP candidate ke vanal ruati Congress Party candidate pu ar vandal tluanga
MNF candidate pu Jemal Somzuala Van Chong, ZPM candidate pu Lal Duhoma, Lalpa Chialo, Intelcom candidate pu Lal Ompuiren Tleile, Independent candidate pu Ramlun Edenate, Anni. Kumin Inthlan puya hian bill to MLA nilai pu Lal Duhoma, ZPM Chief Ministerial candidate hi atling le angem, tundin mana chuan candidate zinga tling tura mirin lober ani mekin alang. Pulal Duhoma hian kumsang ni sompariat Inthlan puya ayin kumsang ni somni pakata by election khan vote amutam dai zoka Inthlan puya vote sanga zali somriat pakat amua vote zali som chawa achak lain by election chuan vote sang riat zani somrok pakwa lai amua vote sang ni zakwa somnga lain achaka MNF le Congress candidate te vote mu bil khawm ai po in asang zoka Inthlan puya a vote mu ain by election a vote mu hi sang ni zasari somriat pariat lain atam zok ani Pulal Duhoma MLA atanga banani kha mi puin anpom lo hle a chu wangin du sak takin party dangmi te po in an vote ta zok ni ngei na lang chu baka Pulal Duhoma du tu le ZPM du shim anpun awangin vote mu apung ani ve theibok kumin sang ni samni pathum Inthlan puya hian Pulal Duhoma hi atling le ani po in by election ang khachuan achakna asang to kher lawin arin achan chu by election a khachuan party dangmi ten Pudoma kha an vote ngei ni in alanga abik takin Congress party mi ten an vote na sa ni in alang kumsang ni somparit Inthlan puya Congress party in vote sanga somsari pakhat an mu lain by election a chuan vote sang ni zaruk pali chau an mu ani party lian dang pani MNF le Congress candidate te hi thenjol khachuak ve an ni a an ni hian thenjol ni pui vote anin sem dewin arin oma thenjol bika vote mutam jok tur hriat harsari hle thenjol kho bika thenjol papani inkara hian Pulal Duhoma hi an hiam bik lo ve theibok neutral taka thlir chuan thenjol ti lo khodang Serchhip buang pui le nei lo khua te hi chuan Pulal Duhoma hi athaper zel mai om mangi o ti thei ania athaper ngei don ti ero soingam ani bik chuang lo Pulal Duhoma advantage dang le chu Chief Ministerial candidate ani na hi ani a ama atlinga ZPM in sarkarna an siam the ni chuan Chief Minister ani ngei dona chu bial mi puitan vote chan tur pakhat ani ve thei ani Serchhip Bial hian Serchhip le thenjol khuate hi an lian fala buang pui le nei lo te ero chu kholian an ni lo kholian pani zinga thenjol ain Serchhip alian zoka heng khop lian pani te hi anin thom kan thlem lo na a Serchhip mi pui zinga enge bazat chuan rilru a an kho aya te zok thenjol pa du lo ve hrim na a om ve theya chutiang a omani chuan Pulal Duhoma tan advantage ani ve le theibokang heti lai hian MNF candidate pu Jemal Somzuala Van Chong hian ma ason chho ve wa soyani ani hi MNF candidate tur puan masak ber ania Serchhip Bial MNF candidate ani don ti puan ani tir lam khachuan mitam ber chuan tling zo chuang lo tura an ngai ni in alanga ma se ma ason zela atlin thei mai ring tu le be sei tu an pung zel ni in alang puje so mai hi la thalai ve vo tak kumsomli palimi ania alu azowa avia ka tha a mitam tak chuan MLA atan an ei lo hle in arin kumsomni chuang media huanga to ania mizo journalist zinga po athaper pol ania hengti awang hian thil chinchang a hria meaning khong amangna Serchhip Bial mi pui apikin thalai ten MLA tan andu viau ani po in a om viau kan ti theyang pu Jemal Somzuala hi politics a aluna alarei lova MLA candidate ani voi khanna tur ani boka ma se politics shetak politics shima mi khwal lo tak ania media thokte hi chuan a chunga lu chil kherlo ma se politics virvel hi an hrifu zel ani puje soma po ngai tu om lo tak ani nge yang aizola in le lo nein khosato ma se thenjol pa ani na alabo chuang lova bial chung mi ala ni renga hei hi a advantage pakhat ani nge yang
chuti rualin hun kalto kan thlir chuan MNF tan Serchhip Bial hi zuam om tak animi lo maya Mizoram State ani nuwa MLA Inthlan omto voi riata voi khat che an latlinga kumina hian enge an anang avoi ni natan an tling thei donem kan lo thlir don ani Congress Party candidate pu ar vanlal tluanga po hi Bethlehem venga khosani ma se thenjol pa ani a Bial chung mi ve thawani politics a ami khwalwa kumsang ni som pathum Inthlan puya khan ZNP candidate ni in Aizol Serchhip Bial allowing to a ma se atling zo lo hlau thung pu ar vanlal tluanga hi ZNP a om thina candidate po ani hial to a chimin nuwa MNF aluta kumin Inthlan puya po hian Serchhip Bial MNF candidate ni tura mitam takin an ngai ani a ama po in candidate ni in base ya soyani an soidan chuan MNF party in an candidate atan pu jemal som zuala an thlan tak zo ka wangle Congress party in candidate tura an som ve boka wangin pu ar vanlal tluanga hian MNF chu asanin Congress party azama Congress party chuan Serchhip Bial an candidate atan an da tanghal reng ani soito angin pu ar vanlal tluanga hi thenjol pa ani a thenjol mi puite chu ain nga na lian tak anni arin om chuti rualin thenjol pa ve tho pu jemal som zola adin ve box sia wangin thenjol khomi pui vote ero a hui viau big lo ve thei bok ma se Serchhip Bial hrim hi Congress thatnak kumhlun ani a kumsang khazakwa somsari pariat changa sang ni som pariat kumsomli chung zong pulal than holan atanei deuh chot ani a state ni nuwa phei chuan Congress pu hola atling deuh ngara kumsang khazakwa somko pariata chi atling lo ani hengti awang le party lian le ngel nget ni reng Congress party candidate ani awangin pu vanlal tluanga hian vote thatham tak amu ngei arin oma ma se atling ang ti ero soingam har satak ani thung ole candidate te chanchin toite in hansoi leila ZPM candidate pulal Duhoma hi February ni somni pani kumsang zako somli pakua a twalpui kho a apianga tuna hian kumsom sari palimi ani a cholmun aizola an khasomek jirnalama BA ani a kumsang zako somsari pasari khan Indian Police Service azama IPS na atho chungin Delhi le Goa a ate a om kumsang khazakwa somret pali January tha a IPS banchanin Mizoram aron ho a kumsang khazakwa somret pali a vek hian Lok Sabha Inthlan chutudang omlovin MP atan thlantlin ani ma se kumsang khazakwa somret paruka Congress party achu asana wangin MP ani na chu li sakane kumsang ni pathum MLA Inthlan puya khan ZNP ticketin Ratu Bial dingin thlantlin ani a kumsang ni pariat Inthlan puya khan ZNP le MPC tangdun candidate ni in Aizol West 1 Bial thlantlin ani kumsang ni sompariat Inthlan puya Aizol West 1 le Serchhip Bial thlantlin ani a kumsang ni somni pakhata Serchhip Bial MLA by election thlantlin le ani bok political party lama chuan pulal Duhoma hi party sang a om to a Mizoram aron hotirin Congress party azoma May sanghazakwa somret palia Congress party president ania kum sanghazakwa somret paruk March tha a president atangin apanga anu loka Congress for Peace andina May sanghazakwa somret paruka Mizo Union nen inzamin Mizo National Union MNU andin zui ani anua MNF party azoma kum sanghazakwa somko pasari khan MNF atanga chuakin MNF Nationalist MNFN adina anua Zoram Nationalist Party ZNP ti in anthlaka ZNP chu kumsang hi sompariat Inthlan pui ma khan tuna an omna ZPM a alu puita ani MNF candidate pu jemal som zuala hi thiamna lama BA ani a postgraduate diploma in journalism and mass communication azo boka zema bok galili venga anupui fanautenen an khosamek ani kumsang ni pakhata tengin journalism alu chila
All India Radio Skylinks TV ate atho nuwa hun engemachen Doordarshan Kendra Aizola thokin chanchin thar akhoya chumi nuwa Zonet Cable TV a news editor anile ani kumsang hi songpariat atanga tun thlengin Mizoram State Commission for Protection of Child Rights a member ani mek bok Congress Party candidate Pu R Vanlal tluanga hi kumsomli pokomi ani a Bethlehem veng Aizola an khosameka Zirnelama graduate ani a e jonna chu sumdonna ani BJP candidate ke Vanlal ruate hi kumsomli pangami ani a pasal anei lo Mamit districta ngalchom khomini in tlang nuam Aizola an khosameka soi ani a Zirnalama BA azawa sumdonna lam abuai pui ani lalpa chi alo intel khom minga independent candidate pu lalom pui ren thlei hi kumsomli pakhat mi ani a Serchhip marvenga khosa ani affidavita alandanin educational qualification a HSLC ti ani a sumdonna lam abuai pui ani independent candidate pu ramhlun edena chu kumsomnga pathum mi ani a Falkland veng Aizola khosa ani candidate jinga rosum nei tlember ani a poisa cheng sangkhat zanga ni aneya rosum dang anei lauti a affidavita tarlan ani ole tikhan Serchhip Bial Inthlan pui thlirlawkna chu kandu tok to anga atop nan hei hi hanbel zuai ila Inthlana vote thak hi khuale tuite mo phurna ani a khuale tui tha chuan vote thak angai pui mo tur ani a vote athak ngei tur ani ramro re tu thlan hi apoi mo a kan ram le nam phalam hun hril tu ani a chu wangin vote nei zong zong te chu vote thaka ramro rel tu atana kan du te thlang ngei turin kan in ngen ani